гьуьрметлу районэгьлияр! Къенин чи куьлуь суьгьбетдин тема чӀуру гьуьзуьрикай сад тир, рак лёгкого я. Им вуч гьуьзуьр я, и лагьайтӀа, и рак лёгкого эпителиальный клеткайрикай арадал къвезвай, бронхайрин, жигеррин клеткайрикай арадал къвезвай чӀуру гьуьзуьр я. Вири дуьньяда и гьуьзуьр, и чӀуру гьуьзуьррикай сад лагьай чка кьазва, гзаф чкӀанва и гьуьзуьр. Итимар гзаф начагъ жезва дишегьлийрилай и гьуьзуьрдалди, рак лёгкого гзаф акатзава абурак. Конечно, амма сифтени-сифте и гьуьзуьр акатунин причина, амма сигаретар, папӀрусар чӀугун я. Последний, эхиримжи вахтара дишегьлийризни гзаф акатзава и гьуьзуьрар. Вучиз лагьайтӀа, ну, гила чи чкайра, чи Дагъустанда дишегьлийри сигаретар, папӀрусар чӀугун адет туш. Ну, маса по России сигаретар чӀугвазвайбур дишегьлияр гзаф жезва, гьабурукни гьа и гьуьзуьр часто, ну, фад-фад жагъизва, гзаф жезва гьа гьуьзуьрдин кьадар. Вот, дишегьлийрик и гьуьзуьр гзаф часто акатзава, эгер гьабуру сигаретар чӀугваз хьайитӀа, ва гьа сигаретар чӀугунихъ галаз гормональный дарманар гзаф хъваз хьайитӀа. Допустим, ихьтин аял кьун тавун патал гзаф дишегьлийри ихьтин гормональный дарманар хъвазва. Ва тахьайтӀа ихьтин климактерический периодра чпиз пис хьайила, гормональный дарманар хъвазва. Вот, эгер гьа дишегьли, амма сигаретарни чӀугвазвайди яз хьайитӀа, гьабурак часто гзаф фад акатзава и рак лёгкого. Вири дуьньяда гьар йисуз, учёныйрин данныйрал, где-то 1 миллион инсандик акатзава и гьуьзуьр. Гьам вахтунда чир хьана, вахтунда лечить жезвай гьуьзуьр я, адан кьил кьаз жезвайди я, но гьам вахтунда чир хьана кӀанзава гьа гьуьзуьр. Квелай башламиш жезва и гьуьзуьр, вуч себеб я и гьуьзуьр хьунин? 80% и гьуьзуьр хьунин себеб язва и папӀрусар, сигаретар чӀугун. Гьа сигаретрин гумадик гьа начагъвал арадал гъизвай шейэр ква. Гьабур са шумуд йисуз чӀугурла, гьа шейэр гьа жигерра амукьзава, бронхийра амукьзава. Ахпа гьа бронхийри, жигерри клеткаяр дегиш жезва, элкъвезва и раковый клеткайриз. Ахпа гзаф, конечно, значение авазва чна исятда незвай тӀуьнлайни аслу я. Незвай тӀуьнар чи исятда ичӀи, гзафбурак дарманар ква, жендекдик герек авачир шейэр ква. Гьа постоянно гьабур недайлани, конечно, мумкин я гьа рак арадал атун. Ахпа ихьтин хронический начагъвилер, хронический обструктивный бронхит, бронхоэктатическая болезнь, вот туберкулёз переноситьнавайбур, ахпа пневмония переноситьнавайбуруз, гьабуруз амукьзава ихьтин рубцовый, ну, ихьтин соединительный тканьдин дегишвилер, жигерра. А жигерар гьа дидед хайиди хьиз амукьзавач. Гьабурни хьун мумкин я себеб гьа и чӀуру гьуьзуьрдиз элкъуьн. Ахпа, ну, и кӀвалахунлайни аслу я, ну, бязи инсанар гила чи районда гьахьтин, абур кӀвалахар, крар авач, Урусатра ихьтин мышьяк, асбест, ахпа никель, хром, гьабур перерабатываться, гьабур добываться чкайра кӀвалахзавай инсанрикни часто кткизва. Ахпа бязи учёныйри лугьузва, ну, вирусный инфекциярни хьун мумкин я лугьузва, гьа и начагъвал арадиз атунин себеб. Чаз гьикӀ чир жеда и начагъвал? Конечно, бязи вахтара гьа и начагъвал сакӀани чир жезвач. Инсан гьа вичин обычный жуьре, яшамиш жезвай жуьреда яшамиш жезва. Ахпа гзаф вахтара гьам чкӀайла куьмек авачирла чир жезва чаз. Гьа и кардалди, гьа и начагъвилер, гьа и чӀуру гьуьзуьрар писни я. Ахпа, конечно, гьарда вичи сагъвилиз, сифтени-сифте чӀехи духтур жув инсан я лугьузвайди. ГьакӀ хьайила жуван сагъвилиз гьа инсанди жува внимание гана кӀанда. Эгер ихьтин са аман авачиз, ихьтин са себебни авачиз яхун жез хьайитӀа, Ахпа кӀвалах ийидайла, гьа кӀвалин кӀвалах ийиз хьайитӀани, фад галат жез хьайитӀа, нефес кьаз хьайитӀа. Ахпа эгер хуруда тӀалар аваз хьайитӀа, бязи вахтара жезва ихьтин кӀарабра тӀалар, ахпа жезва икота жезва, сакӀани кьил акъатзавач, мама квелай жезватӀа. Ахпа гьахьтин признакар хьайила, духтурдин патав фена кӀанда, обследоваться хьана кӀанда. Гьам квелай жезватӀа, вуч жезватӀа. Бес гзаф вахтара гьа начагъ инсанар, гьа и чӀуру гьуьзуьр квайбур духтурдин патав физва маса начагъвал я лагьана. Допустим, ну, гила зи гъилер дакӀвазва, духтур лугьузва, зи хуру тӀазва лугьузва. Ахпа бязи вахтара температура жезва гьахьтин начагъбуруз. Начагъбуруз, ама, абуруз эцигзава диагнозар хронический бронхит, пневмония, геждад леченияр, дарманар ийизва, сакӀани куьмек жезвач гьахьтин инсанриз. Гьахьтин вахтунда сифтени-сифте, конечно, халкьдивай духтурди фикирна кӀанда гьа чӀуру гьуьзуьрдикайни. Дальше обследовать хъувуна кӀанда гьа инсанни больной. Ну, и, ну, самый, ама, ихьтин признак я, ихьтин, гьа и начагъвал акатна лагьана фикир жеда чавай, эгер ягъай уьгуьди балгъудихъ галаз са кӀус иви къвез хьайитӀа. Гьа вахтундани туберкулёз яни, тахьай чӀуру гьуьзуьр яни, ама обследоватьна кӀанда инсан. Ну, бязи вахтара жезвайди грипп акатайлани, мо, грипп акатайлани са куьлуь ивиди, ихьтин прожилка, гьахьтин кваз хьайитӀа балгъудихъ инсанриз кичӀе жезва, белки зак чӀуру гьуьзуьр кватӀа лагьана. Грипп акатайла дамарар ихьтин ломкияр жезвайди я. Ихьтин кӀеви уьгуь ядайла, ихьтин грудной клеткада напряжение затӀ хьайила, гьа куьлуь дамарар пад хьун мумкин я. Гьахьтин вахтарани и уьгуь яна акъатзавай балгъудик са кӀус иви кваз хьун мумкин я. Сразу ихьтин чӀуру фикиррикай, чӀуру гьуьзуьррикай фикирна кичӀе хьун дуьз туш. Ахпа, ну, лечениедин патахъай вахтунда духтурдин патав фена кӀанда. Ну, духтурди гьа чӀуру гьуьзуьрдин форма гьим я, гьа гьуьзуьрдин, гьа гьуьзуьр гьи чкадал алатӀа, жигера гила гьабурни гьар жуьре чкайрал жезва мо, гьа гьуьзуьр хьун мумкин я, периферический рак хьун мумкин я, центральный хьун мумкин я, ва я тахьайтӀа ихьтин смешанный форма авайди я. Гьа раковый клеткайрин формадилай аслу я ийизвай лечение. Эгер авазва низкодифференцированный рак, высокодифференцированный, гьа, конечно, низкодифференцированный рак хьайила гьам фад арадал къвезва, фад ихьтин более агрессивный жезва, фад чкӀизва гьа ама. А высокодифференцированный рак гьам, ама, геж арадал къвезвайди я, вахт гзаф физвайди я. ГьакӀ хьайила гьа клеткайрин формадилай аслу я гьа ийизвай лечениени, конечно, инсандиз куьмек жедани жедачни, гьамани аслу я гьа кардилай. Ахпа ихьтин гьуьзуьр арадал татун патал чна чи халкьди вуч авуна кӀанда, мо, гила обычный инсанри вуч авуна кӀанда? Сифте, конечно, гьа инсандилай вичелай аслу я, ну, хотя бы самый элементарный кӀвалах я, сигаретар чӀугуна кӀанда, жезмай кьван. И къвезвай жегьилриз, къвезвай аялриз, къвезвай несилдиз лагьана кӀанда, гьам герек авачир кӀвалах тирди. Ахпа гьада вот ихьтин чӀуру гьуьзуьрар арадал гъизвайди лагьана кӀанда. Инсандин жендек слабо жезвайди лагьана объяснитьна кӀанда родительри гила, ну, амай вири халкьдини мо. Ахпа незвай тӀуьнни, конечно, ихьтин жезмай кьван жуван кӀвалин продуктар хъсан, жуван салан емишар. Исятда хкизва, вот, Китайрани, Турцийрани хкизва, гьабур чӀур тахьуй лагьана, винел гьабурун язва, гьабур фад созревать хьуй лагьана, иер ранг хьуй лагьана гьа шейэрал, ичерал, помидоррал, гьахьтинбурал дарманар язва. Гьа дарманар ягъайла чи желудок, кишечник, любой вири органриз, ама, чӀуру влияние жезва гьа шейэрилайни. ГьакӀ хьайила жезмай кьван жуван продукт, жуван кал хуьйтӀа хъсан я, жуван салади, жуван цайиди, жуван арадал гъайи емиш, продукт тӀуьртӀа хъсан я. Ахпа часто проветриватьна кӀанзава помещение, примерно, вот, исятда ихьтин гзаф влияние кваз, исятда чи куьчейрани машинар гзаф хьанва ман, инсанрилай гзаф машинар хьанва. Вот гьабуру выхлопной газар, гьабурни чна постоянно вдыхатьдайла лёгкийриз, гьа кардини, конечно, чӀуру влияние квазва чи жигерриз, чи сагъвилиз. Ахпа проветривать авуна кӀанзава помещенияр, жез хьайитӀа, алакьиз хьайитӀа, гьар юкъуз влажная уборка авуна кӀанзава. Гьа и кӀвалахризни внимание гана кӀанзава. Ахпа начагъвилер аку жигеррин, вот, жезвай острый бронхитар, ларингит хьуй, трахеит, гьабур вахтунда духтурдин патав гатана, дуьз лечение авуна кӀанда. Гьабур ихьтин хронический формайриз переходить тежедайвал алахъна кӀанда. Гьа кӀвалахдизни внимание гана кӀанда. Ахпа, ну, гила, конечно, чи райондиз хас кӀвалах туш, амма ихьтин, вот гьа перерабатываться, горнодобывающий гьанра кӀвалахзавай инсанриз, белки чи райондин эгьлийрин мукьва-кьилияр ава жеда гьахьтин чкайра кӀвалахзавай. Гьабуру чпин маскаяр, респираторар, вот гьа чӀуру гум тир, чӀуру шей къенез фин тийидайвал, гьа кардиз внимание гана кӀанда. Ахпа, вот, ина чна духтурри лугьузва ман, амма флюорография ая лагьана. Самый хъсан, амма йиса садра, начагъ ятӀани, йиса садра флюорографический обследование авуна кӀанда. Гьам исятда виринра авай, жезвай кӀвалах я. Ахпа гьам флюорография ая вахтунда. Бязи вахтара за квез лагьайди, хабарни авачиз арадал атун мумкин и гьуьзуьр. ГьакӀ тахьун патал йиса садра обязательно ана диспансеризациядик акатзавай инсанар чна гьа гужуналди винетар авуна ракъурзава. Гьа флюорография авун, гьамани профилактический мера я, гьа и начагъвал арадал татуй лагьана. Бязи инсанриз, мад заз лугьуз кӀанзава, даже ихьтин жегьил инсанри лугьузва ман, вот, ана флюорография авуна, гьакӀани чаз чӀуру шейэр гзаф жезва ман чи жендекдиз. Гьамани лишний са облучение хъийидан, гьадакайни вуч ийизвайди я, гьам квез герек авайди лугьузва ман, ихьтин даже жегьил грамотный инсанрини. И кӀвалахдин патахъай заз лугьуз кӀанзава, ихьтин, ну, учёныйри, специалистри данныйра, допустимая доза йисан къене где-то 200 миллизиверт, допустимая доза я ман рентген облучениедин. А флюорография авурла, чаз жезвай облучение только 0,5 миллизивертов я. ГьакӀ хьайила гьам куьлуь облучение я, ихьтин жендекдиз артух ахьтин зиян авачир, амма, вот, ахьтин влияние ихьтин на здоровье оказываться туш. ГьакӀ хьайила вахт-вахтунда куь флюорография проходить ая, даже бязи, вот, обследованиера гьанра кӀелайла лугьузва, самолётда аваз са чкадай муькуь чкадиз лув гайила, перелётар авурла, гьа вахтунда чна лугьузва гзаф облучение получать ийизва, гзаф облучение жезва чи жендекдиз, и флюорографиядихъ галаз гекъигайла. Мад здоровый образ жизни тухвана кӀанда. Са кӀус кьван ихьтин гила исятда гзаф инсанар телевизор кӀане геждалди ацукьзава, телефонар хьана виридаз, ихьтин малоподвижный образ жизни тухузва, вирида стиральный машинар хьанва, конечно, регьят я, гъил къайи эциг жезвач, чуьхуьдалди дишегьлийриз регьят я вири кӀвалера. Ахпа за лугьузва, амма малоподвижный образ жизни ма. ГьакӀ хьайила, гьа ихьтин кӀвалахрини ам ийизва, ожирение жезва инсанриз. Вот, ихьтин незвай, вот, фастфудар, ихьтин чипсар хьуй, лейсар, гьабуру. Вот, борьба с ожирением, куь вес гзаф хкаж тежедайвал ая жезвай кьван. Ахпа са кӀус кьван, ну, хотя бы гила яш хьанвай инсанривай пробежкаяр гуз тежез хьайитӀа, хотя бы нянихъ са кӀус кьван къекъуьгъ гъа. Михьи гьавадал жедайвал. Гьахьтин кӀвалахрини, конечно, ихьтин гьуьзуьрар арадал къвен тийидайвал гзаф куьмек гузва. Ма гьа иналди чи суьгьбет куьтягь жезва. Квез виридаз сагъвал хьурай, куь кӀвалера гьамиша ислягьвал, шадвал хьурай, куь балаяр бахтлу хьурай.